Sang suami bersumpah tidak mahu mendekati istrinya bersama dengan istrinya selama 4 bulan. Dan bila berlaku pelanggaran dalam pertengahan itu mendatangi istrinya, maka akan gugurlah hukum ila dan dia kena bayar kafarah. Ini dalam hukum fiqh namanya al-ila. Dalam Sahih Bukhari dinyatakan seorang datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab dan mengatakan, "Wahai Umar, aku dengar kalau Rasulullah menceraikan istrinya." Maka Sayyidina Umar melompat terus khawatir putrinya Siti Hafsah diceraikan oleh Nabi. Lompat daripada rumahnya datang ke rumah Siti Hafsah. Didapati Siti Hafsah menangis. Makin risau Sayyidina Umar melihat Siti Hafsah menangis karena tangisan seorang istri yang ada masalah dengan suami. Ada kemungkinan yang paling teruk adalah cerai. Maka Sayyidina Umar bertanya kepada Siti Hafsah, "Engkau diceraikan oleh Rasulullah?" Kata Siti Hafsah mengatakan, "Aku tak tahu, tapi Nabi marah." Maka didatangi oleh Sayyidina Umar ke rumah baginda Rasulullah. Nabi waktu itu ada dalam rumah dan rumah Nabi dijaga oleh seorang pembantu namanya Rabah. Kata Sayyidina Umar, "Ya Rabah, bagi tahu kepada Rasulullah, aku nak jumpa dengan Rasulullah." Maksudnya Sayyidina Umar ini ingin memastikan kepada baginda Rasulullah. "Rabah bagi tahu ya Rasulullah, Umar nak jumpa." Nabi diam, tak jawab. Maka Rabah bagi tahu, aku beritahu kepada Nabi, Nabi diam. Makin risau Sayyidina Umar ini, apa jadi ini? Duduk sekejap, lepas tu bagi tahu balik, coba bagi tahu kepada Rasulullah, Umar nak jumpa. Rabah balik bagi tahu kepada Nabi. Nabi diam, tak reply, tak jawab. Bagi tahu sekali lagi, makin risau Sayyidina Umar. Sampai 3 kali Sayyidina Umar minta izin, Nabi diam, tak jawab. Jadi yang berhadapan dugaan daripada istrinya yang berat, kena sabar. Macam baginda Rasulullah pun bersabar. Hidup ini tanpa sabar tak boleh sukses, kena sabar. Jadi ke rumah tangga itu medan untuk kita meraih darjat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kita mengharap gaduh di rumah, tidak. Tapi kalau ada yang gaduh, bersabar. Fa'asa an takrahu syai'an. Ada kalanya yang kamu tak suka kepada sesuatu, Allah menjadikan untuk kamu kebaikan yang banyak. Yani istri ini boleh menjadi sebab suami dapat kebaikan yang banyak dari Allah Subhanahu Wa Taala dengan bersabar. Ini dalam hukum fiqh namanya al-ila. Al-ila. Al-ila, seorang suami bersumpah untuk tidak mendekati istrinya selama 4 bulan. Orang suami bersumpah tidak mahu mendekati istrinya bersama dengan istrinya selama 4 bulan. Dan bila berlaku pelanggaran dalam pertengahan itu mendatangi istrinya, maka akan gugurlah hukum ila dan dia kena bayar kafarah. Sumpah disebabkan al-ila itu orang suami bersumpah, demi Allah aku tak akan mendekati engkau 4 bulan ke atas. 4 bulan ke, 4 bulan sehari ke, maka akan jatuhlah hukum ila. Kalau kurang daripada 4 bulan tak dikatakan sebagai ila. Dahulu orang-orang Arab jahiliyah menggunakan cara seperti ini, tapi bukan 4 bulan. Yani kadang-kadang terus tak mendekati kepada istrinya. Maka ketika datang al-Islam dibatasi sampai kepada maksimum 4 bulan. Kalau sampai 4 bulan tidak mendekati istrinya dan sampai selesainya masa itu tidak mendekati, maka dalam hal ini istri boleh menuntut khulu', meminta cerai. Dan hakim akan memutuskan disebabkan oleh kerana si suami tidak memberikan haknya kepada istri, dan ini adalah merupakan zalim kepada istrinya dengan tidak mendekati selama 4 bulan. Oleh sebab demikian hukum al-ila ini sendiri adalah hukumnya haram, Yang dimaksudkan di sini adalah peristiwa berlaku kepada baginda Rasulullah SAW di mana beliau bersumpah untuk tidak mendekati istrinya, namun tidak sampai kepada 4 bulan. Yang kalau 4 bulan barulah akan jatuh haram. Namun dalam hal ini baginda hanya 29 hari atau 1 bulan. Ini bahagian daripada hukuman yang diberikan oleh baginda Rasulullah kepada istri-istrinya yang mengganggu kepada Nabi sehingga
terasa begitu tertekan baginda Rasulullah dengan perbuatan sebahagian daripada istrinya sehingga mengambil sikap dan tindakan hukuman seperti ini, yakni dengan tidak mendekati kepada mereka karena perbuatannya adalah terlalu menyakiti atau terlalu berat dihadapi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan demikian kita mendapati rumah tangga baginda Rasulullah pelbagai macam masalah yang dihadapi, namun daripada masalah-masalah yang ada dalam kehidupan rumah tangga Nabi itu ada hukum-hukum dan kaidah yang kita boleh dapat, termasuk masalah hukum ila ini. Satu peristiwa di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di rumah Siti Zainab binti Jahash. Zainab binti Jahash kemudian dihidangkan makanan oleh Siti Zainab, madu, dan dimakan oleh baginda Rasulullah. Kemudian ada bepakat antara Siti Aisyah dengan Siti Hafsah dengan memberitahukan kepada yang lain istri-istri Nabi, siapa saja yang didatangi oleh Nabi setelah daripada rumah Siti Zainab, bagi tahu kalau ada bau tak sedap pada mulut Nabi. Maka mereka pun berpakat berkomplot seperti itu untuk mereka dengan dasar cemburu kenapa Nabi pergi ke rumah Siti Zainab dan seumpamanya, dan biasanya orang kalau kahwin lebih daripada satu, perkara ini selalu timbul. Jadi kalau yang kahwin lebih daripada satu kena bersedialah untuk berhadapan dengan situasi rumah tangga pasang surutnya ombak di lautan. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu datang daripada Siti Zainab. Ini semua dah berpakatlah satu dengan yang lain. Siapa saja rumah yang didatangi oleh Nabi bagi tahu ada bau tak sedap. Datang ke rumah Siti Aisyah bagi tahu seperti itu. Datang ke rumah Siti Hafsah bagi tahu seperti itu. Kata baginda Rasulullah, aku hanya makan madu saja. Dan Nabi adalah orang yang bersih dan menjaga khususnya masalah bau mulut, disebabkan oleh karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh Abu Ayyub kenapa tidak makan bawang. Nabi menjawab, aku bercakap dengan yang kamu tidak nampak, maksudnya bercakap dengan malaikat, dan tidak mau ada bau mulut tak sedap dengan makan bawang ketika bercakap dengan malaikat Jibril alaihi salam. Maka Nabi tak makan. Apa sebabnya? Menjaga mulut supaya tidak bau busuk. Maka ketika Nabi dikatakan demikian, maka Nabi gelisah dan Nabi risau. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke rumah ini katanya sama, datang ke rumah ini katanya sama. Jadi mereka berpakat semua ini. Nabi tak tahu kalau mereka sedang sudah berkomplot satu dengan yang lain. Maka baginda Rasulullah pada ketika itu mengatakan, mula daripada hari ini aku tak akan makan madu lagi. Karena dianggap sebab makan madu tadi bau mulut tak sedap. Turun firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardati azwajik. Wahai seorang nabi, kenapa kamu mengharamkan di sini bukan mengharamkan yang halal, tidak ya. Maksudnya mencegah diri daripada makan apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita kalau belajar, kalau ingin memahami Al-Qur'an daripada literasi bahasa itu, kena berhati-hati. Terkadang silap kita menafsirkan dan menuduh yang bukan-bukan. Lima tuharrimu, kenapa kamu, kalau diartikan bahasa lima tuharrimu, kenapa kamu mengharamkan? Bagaimana mengharamkan benda yang halal, sementara beliau adalah yang membawa syariat. Bukan mengharamkan walaupun kalimatnya harrama, lima tuharrimu, kenapa kamu mengharamkan? Maknanya seakan-akan begitu, tapi maksudnya adalah kenapa engkau mencegah diri engkau daripada makan makanan yang dihalalkan. Mencegah diri tidak makan belum tentu mengharamkan. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah mengatakan, mula hari ini aku tak akan lagi makan yakni madu. Maka diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai seorang nabi, kenapa kamu mencegah diri kamu daripada memakan makanan yang dihalalkan oleh Allah hanya semata-mata ingin memuaskan istri-istri kamu. Permulaan komplot ini bermula daripada Siti Aisyah dengan Siti Hafsah. Mereka berpakat satu dengan yang lain. Maka ketika ayat turun dan mereka berdua mengaku, ditegur oleh Allah secara langsung.
In tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma. Kalau kamu berdua, wahai Siti Hafsah, wahai Siti Aisyah, bertaubat daripada perbuatan kamu menyakiti kepada baginda Rasulullah, maka hati kamu sudah menerima kebenaran dengan bertaubat. Maksudnya kamu insaf. Wa in tadha'ah alaihi, kalau kamu enggan untuk bertaubat, untuk memohon maaf, maka Allah Subhanahu wa taala yang akan tolong Rasulnya. Maksudnya akan rugi dengan kerugian yang besar, dengan diancam untuk diceraikan bila enggan untuk bertaubat. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin saihatin thayyibatin wa abkara. Kalau istri-istri Nabi ini diceraikan oleh Nabi, Allah akan gantikan untuk Nabi yang lebih baik daripada engkau semua, yang beriman, yang bertakwa, yang ahli ibadah, yang walhasil 8 sifat disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kaum wanita yang akan dinikahi oleh baginda Rasulullah. Di situ mereka berdua insaf dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbuatan mereka waktu itu yang seperti itu menyebabkan Nabi mengambil sikap dan tindakan menghukum kepada mereka, disebabkan perbuatan terlalu menyakiti kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada pula yang mengatakan kalau Siti Hafsah mendedahkan rahasia yang dirahasiakan oleh Nabi kepada Siti Hafsah, ada benda perbuatan atau kata-kata yang Nabi pesan kepada Siti Hafsah untuk tidak diceritakan kepada sesiapa, Siti Hafsah duk cerita kepada Siti Aisyah, pun juga akhirnya mendedahkan apa yang dirahasiakan oleh baginda Rasulullah kepada istri Siti Hafsah. Maka pun mereka saling bercakap satu dengan yang lain, maklumlah. Jadi masa itu Nabi menghukum kepada keseluruhan, tidak mahu mendekati kepada mereka sebagai tarbiyah, sebagai uqubah, sebagai hukuman daripada baginda Rasulullah kepada istri-istri Nabi SAW selama 1 bulan. Dalam Sahih Bukhari dinyatakan seorang datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab dan mengatakan, wahai Umar, aku dengar kalau Rasulullah menceraikan istrinya. Maka Sayyidina Umar melompat terus khawatir putrinya Siti Hafsah diceraikan oleh Nabi. Lompat daripada rumahnya datang ke rumah Siti Hafsah. Didapati Siti Hafsah menangis. Makin risau Sayyidina Umar melihat Siti Hafsah menangis karena tangisan seorang istri yang ada masalah dengan suami, ada kemungkinan yang paling teruk adalah cerai. Maka Sayyidina Umar bertanya kepada Siti Hafsah, engkau diceraikan oleh Rasulullah? Kata Siti Hafsah mengatakan, aku tak tahu, tapi Nabi marah. Maka didatangi oleh Sayyidina Umar ke rumah baginda Rasulullah. Nabi waktu itu ada dalam rumah dan rumah Nabi dijaga oleh seorang pembantu namanya Rabah. Kata Sayyidina Umar, ya Rabah, bagi tahu kepada Rasulullah, aku nak jumpa dengan Rasulullah. Maksudnya Sayyidina Umar ini ingin memastikan kepada baginda Rasulullah. Rabah bagi tahu, ya Rasulullah, Umar nak jumpa. Nabi diam, tak jawab. Maka Rabah bagi tahu, aku beritahu kepada Nabi, Nabi diam. Makin risau Sayyidina Umar ini, apa jadi ini? Duduk sekejap. Lepas itu bagi tahu balik. Coba bagi tahu kepada Rasulullah, Umar nak jumpa. Rabah balik bagi tahu kepada Nabi. Nabi diam, tak reply, tak jawab. Bagi tahu sekali lagi, makin risau Sayyidina Umar. Sampai 3 kali Sayyidina Umar minta izin, Nabi diam, tak jawab. Waktu itu sedang masalah sudah begitu berat dihadapi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang berhadapan dugaan daripada istrinya yang berat, kena sabar. Macam baginda Rasulullah pun bersabar. Hidup ini tanpa sabar tak boleh sukses. Kena sabar. Jadi ke rumah tangga itu medan untuk kita meraih darjat dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita nak mengharap gaduh di rumah, tidak. Tetapi kalau ada yang gaduh, bersabar. Carilah solusi. Carilah hikmah yang Allah letakkan dalam Al-Quranul Karim. In karihtumuhunna fa'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Terkadang kamu tak suka, ini kalau ada masalah suami dengan istri, in karihtumuhunna, kalau kamu tak suka kepada istri-istri kamu, fa'asa an takrahu syai'an. Ada kalanya kamu tak suka kepada sesuatu, Allah jadikan untuk kamu kebaikan yang banyak. Yani istri ini boleh menjadi sebab suami dapat kebaikan yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala dengan bersabar.
Nah, maka Sayyidina Umar kali yang ketiga ketika meminta izin tak diizinkan oleh baginda Rasulullah, Sayyidina Umar pergi, lalu Rabah dipanggil oleh Nabi, beritahu kepada Umar suruh masuk. Balik Sayyidina Umar dapati Nabi sedang berbaring atas tikar macam tu, dan terik panas matahari mengenai kepada memasuki daripada celah-celah bumbung itu mengenai kepada badan baginda Rasulullah, dan Nabi sedang berkeringat, Nabi sedang tutup muka macam ni dalam keadaan sedih. Maka Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, aku tadi datang kepada Hafsah dan aku tegur kepada dia. Awal soal yang ditanya oleh Sayyidina Umar, ya Rasulullah, adakah engkau ceraikan istri-istri kamu? Nabi mengatakan, tidak. Kata Sayyidina Umar, boleh aku beritahu kepada orang ramai kalau engkau tak ceraikan istri-istrimu? Ini orang di luar sedang bercakap. Nabi ceraikan, Nabi ceraikan. Sayyidina Umar untuk meredam ini isu supaya tidak merebak kemana-mana, ingin diberitahu kalau Nabi tidak menceraikan setelah memastikan berita itu langsung daripada baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, silahkan beritahu. Maka Sayyidina Umar berteriak daripada rumah Nabi memberitahukan kalau Nabi tak ceraikan istrinya. Dan ini adalah membendung perbincangan-perbincangan atau isu yang sedang berlegar di masyarakat, dengan Sayyidina Umar mendapatkan konfirmasi daripada baginda Rasulullah. Kemudian Sayyidina Umar mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku tadi datang kepada Hafsah dan aku tegur kepada dia. Dan aku beritahukan kepada dia supaya dia tak cemburu dengan istri-istri engkau yang lainnya. Yang maksudnya adalah Siti Aisyah kalau Nabi memberikan perhatian yang lebih. Kata Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, perempuan-perempuan kita ini yang datang daripada Mekah, awalnya mereka hormat dan takut kepada suaminya. Maksudnya hormatlah kepada suami. Ketika berhijrah ke Madinah, mendapati orang-orang perempuan di Madinah terlalu berani kepada suami-suaminya. Jadi perempuan-perempuan kita ini belajar kepada perempuan-perempuan Ansar sehingga mereka berani melawan kepada suaminya, termasuk kepada Nabi SAW. Nabi mula terhibur dengan kata-kata Sayyidina Umar dan tersenyum. Lalu kemudian, ya Rasulullah, engkau ini Nabi Rasul tidur di atas tikar dan berbekas pada badan engkau, sementara itu raja-raja Persia dan kaisar tidur di atas tilam yang empuk. Kata baginda Rasulullah, wahai Umar, adakah dalam hal ini engkau nak pertikai? Tidakkah engkau tahu kalau untuk mereka itu kenikmatan di dunia dan untuk kita nanti di akhirat? Kata Nabi SAW. Jadi peristiwa inilah yang menjadi sebab bagaimana baginda Rasulullah SAW ketika berhadapan masalah dengan rumah tangganya, Nabi mengambil sikap untuk tidak mendekati kepada mereka, akan tetapi tidak sampai 4 bulan sebagaimana saya katakan, karena kalau sudah sampai 4 bulan akan menjadi hukumnya adalah haram, karena ianya adalah merupakan satu perbuatan yang tidak adil kepada istri, atau adhiyah, mengganggu atau menyakiti kepada istri. Maka setelah 29 hari didatangi oleh baginda Rasulullah SAW, lalu ditanya oleh istrinya, engkau katanya bersumpah tak mau mendekati istrimu selama 1 bulan. Nabi bersabda, ya 1 bulan itu 29 hari. Maksudnya 1 bulan boleh 29 atau boleh 30 hari. Jadi hadis ini menceritakan tentang hukum ila sebagaimana saya jelaskan, dan juga menjelaskan tentang jumlah bilangan bulan yaitu 29 hari. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursal.